Awe un biaha mas para banda di Aurora aki na un beach importante di Aruba y nos ta mira cu hopi hopi hendenan a bini awe pa e actividad aki di Garnier, cu ta e patrocinador principal hunto cu Tortuga Aruba, cu revista Focus. Ta un iniciativa, mi ta kere, unda bo wak hopi hopi hende voluntario ta haciendo trabounan di limpieza di nos beachnan, y mi ta kere pa agrega na locual Aurora a menciona. Esaki ta algo cu nos tin cu concientisa ya for di nos muchanan caba pa mantene nos isla limpi, pa no tira desperdicionan abou, pasobra cu ya, finalmente ta nos ta un isla turistico cu ta depende di personanan cu ta bishita nos pais, y na momento cu personanan bini y mira cu nos isla no ta limpi, bo ta bay comentarionan negativo riba y pa afecta nos turismo. Un biaha mas, e ta un placer cu nos ta participa, manera Aurora menciona, ya pa di 3 aña caba. Mi ta bin cu famia pa un biaha mas inculca ya for di mucha e importancia di mantene nos beachnan limpi, pero Aruba en general limpi. Pabien, Aurora, pabien na Tortuga Aruba, cu un bunita iniciativa, y den nomber di e ministerio tambe nos gradici tur e voluntarionan cu awe a sali mainta diadomingo pa asina bin haci un causa positivo door di mantene nos beachnan limpi. Aha, mi nomber ta Aurora Dijkhoff, di revista Focus. Esaki ta di 4 aña cu nos ta cu e Beach Care di Garnier. Y nos ta mira cu aña pasa nos tin alrededor di 6 y pico voluntario. E aña cu el a crece, nos tin alrededor di 1000 voluntario mainta aki na Grapefield. Y mi ta bisa pa nos, nos ta atras cu hopi satisfaccion e reaccion y e suporte di comunidad di Aruba. E hubentud cu na grandi awe mainta ta akinan. Aña pasa nos a recoge 10 yarda di sushi, aña aki nan kier nos recoge mucho mas. Nos ta haci conhuntamente tambe cu Tortuga Aruba y mi ta bisa pa nos tambe, nos ta hopi contento y mira ainda minister Paul Croes ta tercer aña e ta cu nos akinan, mustrando cu e tambe ta support e medio ambiente di Aruba, tene nos beach na limpi. Esaki nos ta haciendo akinan di 4 aña, paso na juni bo ta haya cu e green turtle nan tin pone nan webo akinan na beach, y ta importante nos tin beach limpi, y esaki awe nos ta wak en grande con nos ta mirando ya di 4 aña con ya e beach ta mirando hopi mas limpi compara cu prome aña cu nos a akinan. Y otro aña ta nos di prome lustro, kiermen otro aña nos ta plan grandi pa e Garnier Beach Care y sigui nos sigui spera suporte di Aruba, suporte di comunidad, pa mantene beach na limpi vooral mas por algo tur cos, cor esey semper, inculca nos muchanan, cu nan bay beach, pa nan zorg pa nos beach na limpi, y asina pa nos tin Aruba mas limpi, un Aruba bunita, un Aruba cu nos mes orguyoso di nos isla.